pom lub pob zeb no muab coj los tua nyem, yim nyem yim mob tes xwb. Yog muab tso li no lawm tsis mob, rov qab coj los tua li no, yim nyem yim mob tes. Txhua tsav txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb no, yog tias yus muab yus lub siab coj mus tswj rau yam twg lawm, coj mus tswj coj mus tuav rau yam twg lawm, yus yuav muaj kev mob rau yam ntawd. Yog koj muab koj lub siab coj mus tswj rau tus neeg no hais tias yog koj tug, yog koj li, no yog koj tug lawm, no yog koj li, yam khoom no lub tsheb no yog koj lub, lub tsev no yog koj lub, qhov nyiaj no yog koj qhov, koj muab koj lub siab coj mus tswj mus tuav cia tias yog koj li, thaum uas yam ntawd tau ploj mus lawm, tau ploj tau hloov mus lawm, yuav ua rau koj mob siab. Yog li ntawd, yog tias leej twg uas xyaum tso tau, tso hais tias txhua yam txhua tsav uas nyob hauv lub ntiaj teb no, nws yug los, nws muaj tshwm sim los muaj ploj mus, txhua yam txhua tsav nws yuav tsis yog yus li tas ib txhis. Peb ua neeg nyob ib yam nkaus, muaj ntsib yuav tsum muaj ncaim, tsis ncaim ciaj los yuav ncaim tuag. Nplog tias npaum cab pes koj cab tais. Yog li ntawd, hnub no yog tias yus mus tswj hais tias tus neeg no yog yus li lawm, yog yus tug lawm, tus no yog kuv tus txiv, tus no yog kuv tus poj niam, muaj kev tswj nyob ntawd, muab yus lub siab coj mus tswj mus tuav tias yog yus li, yuav muaj kev hlub, yim hlub npaum cas yim mob npaum ntawd. Yog tias koj tsis hlub koj yuav tsis mob. Muab piv xam hais tias ib hnub no neeg tuag thoob teb chaws txog txhiab txhiab pua pua leej, tiam sis mas yus tsis muaj kev mob siab, tsis muaj kev tu siab dab tsi. Vim yog dab tsi? Vim hais tias yus tsis tau muab yus lub siab coj mus tswj tias yog yus li, yog yus tug. Yog li ntawd, lawv txawm tuag los yus tsis muaj kev mob siab. Tab sis yog hais tias yus tsev neeg, tus neeg yus hlub tau ploj tau tuag mus, yus yuav muaj kev mob siab tshaj plaws. Yog li ntawd, leej twg uas xyaum tso zoo li yam tso lub pob zeb, xyaum tso li no tau, tus ntawd yuav muaj kev kaj siab sai dua tus neeg uas tso tsis tau.